Jahowa Debata na huhaporseai hami di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, ramoti jala pasupasu ma ateate dohot pingkiran nami be di na laho manangihon hatam. Amen. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, hata ni Debata na gabe turpuk jamita partangianganta sadari on, dienet ma sian buku Psalmen, bindu 146, ayat na parjolo sahat tu ayat na pasampuluhon. Songon on ma didok hata ni Debata disi. Haleluya, ale tondingku, puji ma Jahowa. Pujionku ma Jahowa saleleng ahu mangolu. Sai endehononku do Debatangku saleleng adong dope ahu. Unang marhaposan hamu tu angka pangarajai, tu anak ni jolma na so umpeop panumpahion di bagasan ibana. Ia ruar sogot tondina i, mulak ma ibana tu tanona. Di ari na sasada i pesan ma sude angka sangkapsangkapna i. Martua ma manang ise na mambahen Debata si Jakkob pangurupina, marpanghirimon ibana di Jahowa Debatana, sitompa langit dohot tano on, dohot laut ro di isina sudena. Siingot hasintongan ro di salelenglelengna. Sipatingkos uhum tu angka na nirupa, silehon sipanganon tu angka na male. Jahowa mangkarhari angka na tarrante. Jahowa patonggor mata ni angka na mapitung. Jahowa pahehe angka na tungki. Jahowa mangkaholongi angka partigor. Jahowa mangaramoti halak na buro. Ibana margogoihon angka na sopot so marama so marina dohot angka na mabalung. Jala dipalipe ianggo dalan ni angka parjahat. Jahowa do raja ro di salelenglelengna. Debatami ale Sion marsundutsundut do. Haleluya. I do ianggo sahatna. Huria ni Tuhanta, adong do penafsir na mandok, haroroan manang ojahan ni panuratan Psalmen 146, i ma angka na masa dung ruar bangso ni Debata sian habuangan. Tontu las ni roha do na dihirim marhite haruruar nasida sian habuangan i. Hape ndang mamintor humosa jala sumuang pangkilalaan nasida. Ala tong dope diadopi bangso i ragam ni hasusahan dohot parungkilon nang pe nunga ruar nasida sian habuangan i. Alai laos di na masa songon i tu bangso i, di tongatonga ni hamaolon dohot parniahapan na diadopi nasida, disurathon ma Psalmen on na manosoi roha ni panurat Psalmen on nang roha ni saluhut bangso i, asa tongtong nasida mamuji Tuhan i. Di ayat na parjolo didok do, Aleluya, ale tondingku, puji ma Jahowa. Diuduti do muse di ayat na padua, pujionku, endehononku. Marhite pandohan i, naeng antusanta jumolo do disosoi parpsalmen dirina laho mamuji Tuhan i. Dirina do disuru jala ibana do mamungka mamuji Tuhan i. Dung i disosoi ma bangso i mamuji Tuhan i. Sosososo i dipasahat marhite hata, alai huhut do marhite tiruan na denggan di jolo ni saluhut bangso i, gabe parsidohot nang nasida mamuji Tuhan i. Dihangoluhon parpsalmen do ngolu pamujian di adopan ni Debata. Ndada holan sosososo asa mamuji Tuhan i, alai asa tongtong mamuji Tuhan i saleleng ngolu nasida. Ai didok do, saleleng ahu mangolu, saleleng adong dope ahu, pujionku Debata. Ndang holan sangombas, ndang sasahali, ndada holan di tingki las roha, ndada holan tingki dapotan manang tingki jumpang angka na niluluan dohot na jinalahan. Ndang holan tingki dapot pangomoan godang, alai tongtong naeng pujion nasida do Tuhan i. Manang aha pe na masa, tingki las ni roha nang arsak ni roha tongtong dipuji Tuhan i. Udut tusi, ndada holan mamuji Tuhan i, alai huhut do disosoi parpsalmen bangso i asa porsea tu Tuhan i. Unang ma nasida marhaposan tu angka pangarajai manang tu jolma, alai naeng porsea nasida jala marhaposan tu Tuhan i, asa boi tongtong pujion nasida Tuhan i. Sada sungkunsungkun na arga patut tapaandar. Aha do na mambahen parpsalmen tongtong porsea jala mamuji Tuhan i? Na parjolo, porsea do ibana tu huaso ni Tuhan i. Ndang tuk jolma nang pangarajai laho mangurupi ibana mangadopi ragam ni hamaolon na masa di ngoluna. Tarlumobi ndang tuk mamboan ibana tu haluaon i. Tutu adong do hagogoon dohot huaso ni jolma. Tutu boi do jumpang angka dongan na ra mangurupi. Alai marpanahutan do holong dohot gogo nasida. Alai molo Tuhan i na songkal do ibana, jala so hasuhatan huasona. Ibana do na manompa jala na manarihon ngolu ni jolma, jala ro di salelenglelengna do huasona. Na paduahon, nunga diboto parpsalmen i saluhut pambahenan ni Debata di ngolu ni bangsona. Nunga dibege jala diida ibana saluhutna i. Alai ndada holan i, laos nunga didai ibana huaso ni Debata marhite saluhut ulaon nang pambahenanna di bagasan ngolu ni parpsalmen. Tangkas do dipatorang di ayat na papituhon sahat tu ayat pasiahon pambahenan ni Tuhan i di ngolu ni bangso i. Tuhan i do na patingkus uhum tu angka na nirupa, mangalehon mangan angka na male, mangkarhari angka rante, patonggor mata na mapitung, pahehe na tungki, mangkaholongi, mangaramoti, margogoihon. Tung saluhut do disarihon Tuhan i. Tung patar do hajongjongan ni Tuhan i gabe pangurupi di tongatonga ni bangso i asa mangolu nasida. Ndada holan barita i na pinasahat ni angka parbarita. Alai tutu do masa i, patar do i. Ndada holan dibege, alai huhut do diida, jala diida, didai parpsalmen angka pambahenan ni Debata na gok huaso di ngolu ni bangso i nang di ngoluna sandiri. I do na sai manosoi rohana umbahen na tongtong ibana mamuji Tuhan i. Manang aha pe na masa di ngoluna, tongtong porsea ibana tu Tuhan i, jala tongtong ibana mamuji Tuhan i. Las songon i ma nian hita. Naeng manongtong ma hita porsea tu Tuhan i, jala tongtong mamuji Ibana. Manang aha pe na masa di ngolunta, las ni roha nang arsak ni roha pe, unang ma sumurut rohanta porsea jala mamuji Tuhan i. Nang pe songon na rahis jala maol dalan sidalananta, tarlumobi laho papatarhon haporseaonta tu Ibana. Unang gabe mandele hita, jala unang tatadingkon Ibana manang gabe tartait rohanta marondinggonding tu hagogoon dohot huaso ni portibi on. Nang pe songon na so maralus dope tangiangta jala ndang jumpang dope angka na tajalahi, unang ma gabe marsak rohanta jala maheu tondinta. Nang pe songon na suhar angka na masa di ngolunta, dao sian angka na tarhirim jala na taparsinta, unang ma gabe targasip hita. Alai ringkot situtu do hita songon parpsalmen i, tasosoi dirinta dohot tondinta. Unang tarpedem jala tarpodom, alai naeng hehe hita pahiras dirinta nang tondinta laho mangkaposi Ibana. Ndang hasuhatan huasona mangurupi hita, mangasihi hita, mangaramoti hita, jala mamasumasu hita marhite ragam dalan. Asal ma porsea hita tu Ibana, ai ndang adong na so tarpatupa ni Debata. Lobi sian na tapingkiri jala na tapangido, rade do i di adopan ni Debata. Loasonna do hita, ndada holan mamboto, ndada holan mambege, alai huhut do marnida jala mandai pambahenanna na gok halongangan i. Asa saluhutna i mangonjar rohanta dohot tondinta mandok: Haleluya! Ale tondingku, puji ma Jahowa! Pujionku ma Jahowa saleleng ahu mangolu, sai endehononku do Debatangku saleleng adong dope ahu. Amen. Martua do halak na tumangihon hata ni Debata jala mangulahonsa di bagasan ngoluna. Amen.